Listen, look, and listen, and learn. Buutan, mangguna-unaon, Dili plastic. dili plastic, Ang iyang karakter, yung batasan, ay dili plastic. Sa kuan siya, ganahan to niya. Hindi siya stricta. Unta ka muna magkadayon. Hindi mo ganahan niya. Talented, guwapang, all-in-one package, buutan, God fairy, and everything, kagaya kong money. Ganahan ako dyan kay Butan na kulihan, pati nabangon nga bata na sweet sa iyang partner o sa iyang pamilya. Kwarta. Kuhan ka ng iyang diskarte. Mabutan kayo, dali madulan. Right. Kanang pagkabutan, kiat. Mara to. Butan siya, yahuman, kanang mapinanggaon sa tanan. Those talent na ano siya, lastanan. Sayaw. Persa sayaw. How din siya masayaw? Ginaan ko tanong siya masayaw, kaya how did you? Mo tinabang siya. Maabot mo niya yung mga panoy kay siyempre pag-isila niya para kuhan man niya di man na yun nga mauna na so sa yung mga panoy sa kinabuhi niya sa yung future Ang wish ako kay Joanne for her coming birthday is good health and more blessings to come, and of course, stay strong mong duha sa iyong relationship o malipayan mo always. Wish na ko kay Joanne nga more birthdays to come o magminyo na. Happy birthday, first of all, happy birthday. God bless you all, always happy, be happy in your life. Okay? So happy birthday. I wish ka Joan kay magminyo na mo ni Aljon. Okay, sige mo kuya pag minyo mo. Yung tao, padayon na siya sa iyang mga ginabuhat. Stay cool and stay healthy. Ako ang birthday niya kay Joanne is kung sa may nasa iyang heart ng mga dream niya, iyang matupad. Kate. Ako, happy birthday, Joanne! Anang wish na ko kay Joanne is good health and sana uy. Mag-improve pa ang iyang kuan, ang iyang talent. Basta sige. Happy birthday, Jo. Ako ang wish sa imo nga kanang tagaan pa ka ni Lord o kanang healthy life, healthy love life o kanang be strong always. Naa si Lord for me sa imo ha, Jo. Ayaw kalimting naami video ka family to support you and Aljon sa inyong mga dreams sa life. Huwag, ini unta, dili na madugay pag ninyo na mo ni Aljon. Ay, kita mo, sinikuan. Gaan pa siya taas nga kinabuhi sa Ginoo. Birthday wish ako Joanne nga unta ang padayon dyan sa Buutan, pagkapugihan o
o pagka-sweet siyang partner sa Alvin Kakasan o iyang pamilya. Birthday wish na ako ka Joan, nga dili unta siya mausab. Dili sa mausab, Nga mao gyapon ang iyang batasan. Mao gyapon, bisag Oh. na sa mga pamilya. Kuan gyapon siya sa Ginoo. Oo, anak. Malagaron gyapon siya sa Ginoo. Padayon gyapon ang iyang sa Ginoo. Unta di siya mausab, love gyapon kaniya. Moto, ang wish na ko is, kung unsa may wish sa uban, sa imuha, siyempre mga good wish sa uban para sa imuha, o unsa po yung wish nimo, or gusto nimo mga things na gusto nimo makabot, unta makuha nimo, matupad nimo. And, murot to, kay kabulong ko na po, maurat ang mga wish kinabuhi. Ang birthday wish kay Joan kay unta anang pagmalipayon siya sa iyang mga choices iyang kinabuhi, and good health for me sa iya, and ma-enlighten siya everyday, and ma-achieve niya ang kinabuhi na deserve niya. Yan, my final words mo, Jo, kay just be yourself, and also do the things na makapalipay si Muha, Jo. Kay ikaw man may nakabalong sa Jo di mo gusto, so go, Jo. Final na po misis ninyo, Jo, mausta, hindi ko pinaiya din mausap, pero mina na siya. So my final words for Joan would be, just go for the things, Jo, na makapalipay sa iyo, and makapili ka o bisan ka, makapili ka o fulfillment, and everlasting na kalipay. So, always keep on working for your goals, and do not forget yourself also. Kuha lang yapon, manginaot lang ko nga, di kid siya mo sa mga nagidiyahan. Mga nagidiyahan. Batasan lang yapon. Magkadayon mo sa dili, basta mabinutan yun. Makuha na yung sultanan. Gusto ako nga kung may mga pagsulay, hindi siya mawagaw, hindi siya walang kutlaw. Wala siya sa Ginoo. Sana ka na. Next year kayo, mas grabe nga blessing sa mga putaya. Ang night na ilang. Hi, Tej. Happy birthday. I pray, Tej, na parayon ka sa pagkatutunan o magkinamamot. Pagtabang sa salamat ka ayo, and I pray sa maubutay pang birthday niyo nga na-i-bless ka sa inyo o kay sa mga pagkamaayo. Final words, mas mugro po din siya kay Lord, kay lahi ra gyud pag mugro ka kay Lord, mas dako pa nga mga panalangin o mga miracles ang imuhang encounter in the future. Happy birthday! Na magpadayon ka na pagkamaayo na tao, and unta padayon po yung blessings na moabot sa imo ug ma-fulfill nimo tanan dreams and wishes nimo sa imong life. Happy birthday, Jo! Nga. Juan, more birthday to come. Nga. Nag-enjoy sa mong birthday. O God bless mo. Thank you. Ganda. Pwede na ka mag-binyo. Pwede na ka mag-video kay naman siya. Graduate naman siya niya uman. Kung sa mga pangandoy, dapat makapot mo, padayon sa imong pagkuhan sa imong ginikanan. Sa inyong love life, ipadayon lang. More birthday to come. Basta nga mo lang kay magpadayon sa iyang ano yun? Pagkabutan niya. Pagkabutan niya. Happy birthday na lang, Joan. Dili sa mausap dyan. Ano yung sa Ginoo sila? Nadili yung mo mag-usab ni Aljon. Oo, Magkasinabot mo Sinabot mo permanente. Oo, na dyan. Happy birthday, Joan! Happy birthday, Tita Joan! Okay. Happy birthday, Joan! Ako Classic Rider Society. Happy birthday, Joan! God bless. Happy birthday, Joan! Happy birthday.
birthday, Joanne. God bless. Hi, Joanne! Happy birthday! Happy birthday! Hi, Ate Joanne. Happy birthday. Birthday ni Joanne! Happy birthday, Jo! Happy birthday, Joanne! Happy birthday, Jo! Happy birthday, Joanne! Happy birthday! Happy birthday, Joanne. Happy birthday. Be happy. Salamat. Happy birthday, Day! Happy birthday, Joanne! Happy birthday, Jo! Happy birthday, Jo! Happy birthday, Joanne! Happy birthday, Joanne! I love you! Happy birthday, Ate Joanne. God bless. Happy birthday, Joanne! Hi, Joanne. Hindi pa tayo nag-meet. Obviously. I'm John Lloyd. Nice to meet you. Happy birthday. Enjoy. Have a blast. Have a great party. And yeah. Ay, happy birthday kay Joanne Lorente. Baby love sa akong igagaw na si Aljun Kakasan. More birthdays to come and take care always and God bless sa imong family and good luck. Hi, Joanne. Happy 23rd birthday. Greetings from your old friend. Kando pumaguro ka na. Sure. Rubito, live long and prosper. Hi, Jo! Happy birthday! More birthday to come! Love you! Happy birthday, Ate Joanne. God bless po. Hi, Ate Joanne. Happy birthday. Hi, Jo! Happy birthday! Wish lang na pamojud ni Aljo na. Sige, happy birthday, Marto! Hello, Jo. Happy birthday and happy. May God bless you. Bye. Happy birthday, Joanne. God bless. Advance. Happy New Year. Hi, Ate Joanne. Happy birthday! Happy birthday. God bless. Happy 23rd birthday, John. Wishing you a birthday blessed with love, laughter, and of course, a good health, and of course, a good day. Enjoy your day, Mama. Love you. Happy birthday! God bless you! And sana, sayang wala ka dito, pero okay lang. Masaya naman kami kahit wala ka dito kami. Happy birthday to you! Enjoy your day. Once again, happy birthday. Shalom. Happy birthday. God bless. Hi, Joanne. Happy birthday. Birthday. Stay strong mo ni Boss Aljon. Tagaan kagmayang panglawas, Ginoo. Maro na akong Hello, Jo. Happy birthday. Happy New Year. Stay strong lang mo ni Aljun. Hi, Jo. Happy birthday. Hi, Jo. Happy 23rd birthday. Wishing you all the best in life. Wishing you year full of adventures. Hope you succeed in life in God's will. Happy birthday. Happy birthday, Joanne. More birthdays to come and more travel goals this 2024. God bless and once again, happy birthday. Mwah. Hi gang! Happy birthday to you. I wish you all the best, good health, and prosperous years ahead. Miss you so much and I hope to see you soon. Bye bye. More birthdays to come and enjoy your day. Happy birthday. God bless. Happy birthday. God bless you. Hi, Joanne! Happy birthday! Stay happy and pretty always. Hi, Jo. Happy birthday. Wish you always good health. God bless you. Birthday. Hi, Ate Jo. Happy birthday. Wishing you nothing but the best in life. See you soon. Happy birthday to Joanne. Enjoy your day. Hi, Jo. Happy birthday. Wishing you all the best. God bless.
See you soon. Hello, Jo. Happy birthday. Hi, Joanne. Happy birthday. Hi, Joanne. I just want to greet you a happy birthday and a happy new year. I wish you all the best and may the God bless you always and take care. Bye. Hello, Joanne. Happy birthday. Stay healthy and stay pretty. I miss you so much. Happy birthday again. Hello, Joanne. Happy birthday. I hope you are doing well. Wish you all the best in life and good luck to your future endeavors. Hi, Jo. Happy birthday. Kita-kita ta ninyo pohon. God bless. Hi, Joan girl. Happy birthday. May the year ahead bring everything you've been worked toward. And I wish you all the best in life. And once again, happy birthday. Happy na birthday mo pa. Eh, happy birthday, Ate Joanne. Happy birthday. Love you. Hello, Joanne. Happy New Year and happy birthday. I love you. Happy birthday. Hi, Ate Joanne. Happy birthday. I miss you. Kita tapuhon. Amping. Enjoy your day. God bless you and I love you. Mwah. I miss you. And amping kanunay. Happy birthday. Enjoy your day. God bless. Happy birthday and we miss you. Bye. Happy birthday, Ate Joanne. Happy birthday, Joanne. May gabi. Hello, Joanne. Happy birthday. Happy birthday, Joanne. Happy birthday, Joanne. Ingat. Again, happy birthday. I love you. Mwah, mwah, mwah. Happy birthday to Miss Joanne. Wish you more birthday to come. Enjoy your day. Ahoo! Ahoo! Happy birthday, Joanna. Stay safe always and God bless. For counting, I would like to greet you a happy birthday and I wish you the best of everything. Happy birthday. Happy birthday, Jo. Jo, God bless God always. bless you. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hi, Jo. Happy birthday. Char, vlogger yan. Vlogger and intro, no? So, akong favorite trait sa imuha is your positive outlook in life. No, that regardless of whatever the circumstances that you are facing, grabe ka positive yun ang imong huna-huna. And with that being said, no, dako na kaayo ka o naabot sa imuhang life. And also, akong pinakaganahan sa imo is wala, go with the flow ka lang and happy-go-lucky person. I envy you so much because like, you know, wala ka na wala lang sa mga problema in life. No, like, laban lang good always. Fighting lang always. And akong birthday wish sa imo is that madungog tanan imong mga prayers and aspirations in life. And also, I think na namagod sa imong tanan, Char, no? Ano na lang, good health, of course, because tanan ma-achieve na to if we have a good health. And also, again, happy birthday, and I wish na mag-continue ang imong success as a person and ang imong pagkabuutan. I love you so much, Jo. Of course, as a friend, kay mga Alejandro Gakasan, charot. So, kato lang, and I miss you. I hope makapunta ako sa birthday. Charot. Bye! Hello, love. Happy birthday. Happy 23rd birthday. Kunta, naganaan mo akong regalo. Mga ning taon na akong ipaningkamutan para makahatag ko gamay kalipay sa iyong birthday. I wish you happy birthday. Kung wish mo
ang wish na ko na mabot mo yung mga pangandoy nimo ay kabalaka sa mga pangandoy nimo. Always ko mutabang, always ko musuporta. I love you, love. God loves you and I love you. Happy birthday. God bless.